Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, idiretso tata naman an semana an kayod. Diyos marhay na aldaw sa satuya gabos. Ano man tabian kasiributan, mahal namang Diyos dapat enot yan sa gabos. Petsa 19 ng unyan, kan Agosto 2024. Happy birthday sa nagkukumplean yung unyan. Tingog kan banwaan na nag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30. Ninudto. Kasabay ang paglaom na diniretso kan mga nagdadarangog kasubago ang pag-antabay, ipag-imbitar duman sa mga gusto man na maghinanyog na sabayan nindo kami. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan, ano lamang ang balon kan sa tuyang mga nakaposteng security guards. Sa man iba-ibang pwesto, mabuhay kamo mga security guards. Sa gabos man na teachers. Ay, teachers, hindi yan nakaantabay kasi nasa eskwelahan na tabi yan. Nagtutukdo na, nasa opisina na. So, nasa vehikulos tabi na pribado. Nasa delivery service. Good morning. Carpinteros, para sira, para oma. Taxi drivers. Katuwang tadyan sa luwas ang news team ang Mega Force Patrol. Chief Jimmy. Saan sa muyang pag-iriba si Pading Jimmy. Si Pading Alarmario asin si Pading Jomar Bien. Katabang dyan Joshua Bino asin si Karen Nicole Ala. Sa Manibela Henry Mata. Sa Control Technical Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, tarabang-tabang dyan ang Tres Marias, Mary Joy Jaresco, Jen Matthew Balyaran, and siyempre, Angel Mustasa. Ang gabos na iyan sa panginot po kan sa tuyang news director, Mardela. Yaon man si Shara May Leron sa production. Asin, siyempre, si Jimos Barrios. Ang grupong yan man po nagatarabang-tabang pa sa social media platform. Iyan na baretang nagkakabara sa tabi nindo sa internet na DCGB News Online. Sinda po ang nagigiribo kayan and sa IT sa muyang broadcast worldwide netwide Jerome Nico Martinez. Ang samuyang navigator dyan sa internet lanes. Hoo-ha! Ako mampuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. O siyempre, so nag-text igwanin kuan niya, prominensya. So kainot-inoting nag-text. Crispy King kan Bakakay. Yan. Familia Nebreha, Buda Dumalaon. Yan. O sige na, text na kamo tabi. Yan ang mga suki man kang programang Tingog kan Banwaan. Sir Ato Lim, maray na aga tabi. Sa imo, dyan sa Petron Top Gas Gasul. Dyan sa Daraga, sa Petron Gasoline Station. Ano, kan sarong aldaw na buyo ako dyan, amay. Dyan baga sa may munisipyo, ito pala sarado. Duman sa puro, sa may palaog na sa kunyan baga. So pababa na, hali ka sa likod kan simbahan, hali kang 3rd District, sarado duman. Hindi nag-atras kita, Chief Tech Ramirano. Sarado pala duman. Kan kunyan yan, Sabadong maagahon. Mga mag-aalas 5 an maaga, Chief Tech Ramir. May na diretso ako duman. Ito pala sarado. Inda kong na malikmata sana ako.
Ang mga hiling mo, Chief Tech Ramir, makaduda din naman na Sabadong maagahon ngayon, nag-ano kaduman sa Daraga. Good morning, tabi dyan sa Daraga kay Vice Mayor John G. Hausyan, buda kay dating Mayor Vic Perete. Barkada niya to yan. Ang sa kuyang numero tabi sa telepono, 0942-670-1195. Smart yan, 0942-670-1195. Sa Globe, 0966-730-115. Good morning, Doc Philip Roa. Yan, ganda umaga. Sa matindi, specialista sa alunan, dungo, asin, talinga. And syempre, the best man, Doc Chris Gianan. Yan, ano? Para sa indong makahilangan, yan ang mga diabetes na yan, high blood na yan. Kahilangan sa kung sain-sain sa lawas, ano? Doc Chris Gianan, hanapon lang nindo. Doc Chris, good morning. Diyan sa Daddy's Angels, pakalapwasan na nin Aleco. Ha, tubangan iyan kan Rob Vax. Yan, barkada tama niya dyan sa Rob Vax, ha? Sa Madam Joy Mariscotes kang DENR Region 5. Kasabay tama niya sa DCGB sa broadcast, ano? Igaw man sindang programa yung DENR. Good morning man dyan sa Rob Vax. Sige, duro-diretso na kita sa programa and maray na agaman kay nag-signify si Doc Chris. Doc Chris is listening in the house. Good morning. Thank you, Sir Pio, and good morning. Likewise, tabi, Doc Chris, good morning sa imo, and you are much welcome. The pleasure is ours having you sa DCGB. Yan, tabi ano. Sige, naghiling ka kasukon yan, PBA Jerome, igwa na ba ganing 4 points yun yan? Mario Joseph naman, no? Ano ba tayo? What's happening? Sa PBA? Para nang, hindi ako sana, naninibago lang siguro kita, ano, sa mga basketball aficionados, nagsusubaybay. May 4 points na. Ang kainot-inot sa Historican Philippine Basketball Association, yung professional league kan basketball sa Pilipinas na nakapa-shoot nin 4 points, si Chris Banchero. Anong team nga nito, Jerome, si Chris Banchero sa PBA? Lingawan ko nahiling ko ito. Natatama. Doc Chris, anong bulong sa malilingawon? Ano daw na parte kan lawas ang dain na masyadong nagagamit pag malilingaw na? Doc Chris, nagyanan. Sabi ni Doc Chris, simple man sa nangayan. Pag malilingawon, ang bulongkaan, rumdumon. Anong team nga ni si Chris Banchero? Yan, siyaan dyan sa PBA. Siyang kainot-inoting nakagibuning 4 points sa Historicam Pilipinas. Now, ladies and gentlemen of the jury, sa Meralco Bolts palan si Chris Banchero. Yan, Meralco Bolts. Okay. And si Junmar Fajardo, MVP na naman. 8 beses na nag-MVP, ano? Si Junmar Fajardo, talagang deserving naman siya. Sa NBA, may naka-8 time naman na MVP. Meron ba? Tas si Junmar Fajardo, 8 na sa PBA. Yan. Ray na agad-tabi dyan. Si yung barkada natin, si 8412, Day ka nag-anticipated mass kan Sabado sa Cathedral. Day ta ka nailing. Sulisiner mo ini sa humapon. Iyo tabi, sir maray na agad-tabi. Sabi ni Doc Chris, igwa kita nin bulungkaan. Ano? Mind exercise will also help. Yan. Mind exercise da sabi ni Doc Chris. Doc Chris, good morning. Ano pa update sa Pag-asa? Tanag-suspend classes sa Pili, yung sa Central Bicol State University of Agriculture, due to potential heavy rains this afternoon. Okay, I will check my account, tabi Doc Chris. Digdi sa tuyang direct line sa Pag-asa. Sandali, before we go on sa ibatang topic,
nag-suspend yung Central Bicol State University of Agriculture kung igwanin wara yung Pag-asa igo man ang gading kunyan igo ning projection yung Pag-asa. Well, anyway, digdigan isa hydrological forecast ninda valid for today, 9 a.m., August 19, 2024. And no threat of river flooding. Bilog na kamsur. Heavy rain day manag-uran. Ay pamatabigo, paano yun yung oras Igo aning oras sa kunyan. Kuno arin ang weather forecast paano digdi is partly cloudy to cloudy with isolated rain showers or thunderstorms due to localized thunderstorms. Yan, hali yan sa Pag-asa mismo tabi yan. Okay, sige. Dahil bali, mas maray na po itong naantisiparan kung baga man agad nagsuspender nin klase. Good morning po. Sana po susadit na sakayan kan mga nagtatrabaho sa PNR na makaskason kaagaan man po ninda kibusina. Dedikado man po sa mga tao lalo na sa mga senior na maluya pagdangog. Salamat po. Iyo tabi 8730 good morning tabi. Tama taigo baga paano yan ning maintenance crew na naglulunad man I should say sa bagonin train pero bako yan sa labaon so nagkapira sa na iyan na bagon an ibangan ikan open sa nagaro bards na nagdadalagan yan sa ibabaw kang riles dahil busina an katabang sa naninda so nagbabarantay dyan sa intersection sa railroads yan. Okay, sige. Sandali yung check tayo yung sa Pag-asa paano sa eto yung bagyong din duduman man ito sa itaas. In fact, ang coordinates na is 24.9 Halangkaw na po ini and 126.1 east. Digdi sa extreme northern Luzon nakaka-affectar dyan na sistema kan panahon southwest monsoon habagat sa northern Luzon. Sa Bicol naman yun isolated rain showers or thunderstorms due to localized thunderstorms over Bicol kasabay yung Bicol. Yun na po yan tabi decrease yan may projection anduman man ang sa Pag-asa. Sige. Nag-apod kita kay Gobernador Grex Lagman. Si Attorney Grex Governor. Maray na aga tabi dyan sa kay 2593 8 a.m. to 5 p.m. DCGB Dasya. Mabuhay 2593. Salamat sa pag-antabay. Nagapod kita kay Governor Grex trying our luck na tibaad simbagon pero due to circumstances siyempre masasabutan tayan pinagsunod niya to duwang unwritten rule baga siya na twice ka mag-dial pagdai ka sinimbag. That's enough because it means na day ka masisimbag tabi so as courtesy naggakuan kita because as part kan sa tuyang pagiging fair sa pagpadalagan kan mga istorya kaipuhan na makuhaan taning lado or at least yaw ng best effort niya to na makuhaan lado kan istorya nakareceive kita ning electronic copy through internet kan sa iyang surat dai pa natatapos ang kontrobersiyang iyan tabi Chief Tech Ramirano dai natatapos ang istorya kontrobersiya manungod sa quarry partikular
So pag-amyendar kan nagakapirang provisiones kan Quarry Ordinance na kanakaaging semana may report nga ni si kumpadring Al Armario so sa tuyang koresponsal na naka-destino diyan sa Kapitolyo na inaprobara na ito kan sangguniang panlalawigan and in fact napirmahan na kan gobernador. So amended ordinance ta kadakol bagaan reklamo manungod yan sa quarry, aligasyones nin dilensya, aligasyones nin overquarrying, aligasyones nin sala na so pagkakalkag kan sala na so kukuutan kan mga quarry material so rubra na duman sa ipinagdesignar kan lay. Dahil nagrespeto sa mga LGUs and everything else. The never-ending stories kontrobersiya sa quarry. So naggibonin lakdang husanggunian panlalawigan na mabulong ang mga problemang through amending certain provisions duman sa quarry ordinance. Now, we will not dwell on the controversies manungod duman sa mga provisions na ito, pero akin sa istoryang yan, katakod sa istoryang yan, so pag-aprobar kan gobernador na pinirmahan na so amended ordinance pero binawi Chief Tech Ramir ni Governor Grex. Ayon. So Governor Grex and yung mga paraantabay natin dyan, mga nasa kuan, our lines are open and I for one nag-upload ako kay Governor Grex sa iyang cellphone pero day nga ni na sisimbag ta siyempre easy ta yan ama yan kang probinsya. That's our best effort na makuatan lado niya. Baad nagdadangog dyan sa mga kairiban ni Governor Grex, makiinformaran. Kay puhan mako atasin lado ta, abogado siya, isi niya an kunyang kainang in and outs, ang repercussions, ang effectos kaini, ang legalities kaini ta. Ang surat is, pinagsasabi niya, Chief Tech Ramir na binawi niya, so sa iyang pagpipirma ta, napirmahan niya daw ito, basado sa dokumentong ipinabot sa satuya na na-obtain kan sa indong lingkod, dahil na nariparbul dahil sa voluminous na documents, sabi nga ni sa ito susarong kongresista na naantabayan ng takan nakaaging mga panahon, igwang mga committee hearing, manlaylay na issues. There are voluminous documents. Documents. Sabi digdi sabi kan, nag-aparisir digdi sa surat na ipinag-fornis man sa stuya. Republic of the Philippines, Province of Albay, Legazpi City, Office of the Governor. Ang sa tuya ko ang sa tuyang effort kan is primero yung authenticity kan komunikasyon, ma-confirm niya to kay Governor Grex kung talagang sa iya ining surat na o nag-agi pirmado niya ini. Pero we will take it as it is muna tabi yaon digdi Republic of the Philippines, Province of Albay, Legazpi City, Office of the Governor, so sa indang seal duman sa opisyal na komunikasyon. Petsada, August 13, 2024, naka-address ini kay Honorable Vice Governor and members of the Sanggunian Panlalawigan of Albay, Legazpi City, Albay. Igodining naka-istampa, bako na masyadong visible, pero recebido ini, igo naka-perma digdi, na naka-scribble perma, surat, buda so petsada na naresibi, sagkod so oras. Yan. Now, subject, basahon tayo ni Intoto, subject, formal withdrawal of signature from Provincial Ordinance number 0033-2024 due to inadvertence. Yan. Ano ang meaning kan inadvertence? Tabangin daw tabi siya inadvertence diyan sa satuyang diksyonaryo. Pakisurat digdi ko anong meaning kan inadvertence. Dear honorable members of the Sangguniang Panlalawigan, open quote ini Number 1, I am writing to formally withdraw my signature from Provincial Ordinance number 0033-24, entitled
amending Provincial Ordinance number 003-2015 or 16 ba to? 16, entitled Prescribing Rules and Mechanisms for the Issuance of Permits for Extraction of Sand and Gravel and Other Similar Material Resources within the territorial jurisdiction of the province of Albay, and providing the imposition of certain taxes or fees and penalty for the violation therefore. Now, next paragraph, the signing of this ordinance, ini so pahayag kan gobernador sa surat na ini, the signing of this ordinance occurred under circumstances where voluminous documents required my immediate attention and signature. The subject ordinance was inadvertently included in a pile of papers presented to me for signature and was signed by mistake. Sabi kan gobernador digdi sa ipinaabot sa tuyang dokumento, anong surat? My signature on this ordinance was not intended and it does not reflect my true and deliberate position on the matter. Yan. Inadvertence. Sabi digdi, kawalan ng atensyon. Yan. Iyan. So meaning, salamat siya. Ipadagusta. I remain firmly opposed and maintain the invalidity of the provisions of this ordinance for being ultra vires. Yan. And as it improperly delegates an executive function to the legislative body, thereby infringing upon the principle of separation of powers. My stance on this matter has been consistent and unequivocal. So raso na ini ni Governor Grex, Attorney Grex, kuna kunyan siya. Bako siya uyon dyan sa provisiones naan kan ordinansa na naamyenda, pinag-amindar nga ni. Itong sa amendidong provisiones. Yan. Given this, it is clear that my signature on the ordinance was not a product of a deliberate and informed decision-making, but rather the result of an administrative oversight caused by an overwhelming volume of files. To uphold the integrity of the executive process and to ensure that my actions as Governor of Albay reflect careful consideration and adherence to the legal principles, I am formally withdrawing my signature from this ordinance. Gusto kong sabihin, so amended ordinance. The withdrawal is not only necessary to correct the administrative error, but also to prevent the enactment of a measure that I believe is legally and constitutionally flawed and contrary to the best interests of our province. Moving forward, I intend to implement enhanced administrative protocols to prevent such oversights and ensure that every ordinance receives the full attention and scrutiny it deserves before any executive action is taken. Thank you for your understanding and immediate action to this matter. Certified urgent, respectfully, Edsel Greco A.B. Lagman, Governor Province of Albay. May nakapirma digdi, suppose ako na, purportedly, iyo ini ang perma gayod kan gobernador. So yan tabi manungod yan ta, inda ko tabi kung ano magiging efekto kay ni, makuha kita nin kasimbagan mangkaan sa sanggunian panlalawigan kung anon sa indang magiging actions kay ni. At
formal nga ning binawi kan gobernador. This is the very first time na this is the very first time na nakaisi kita nin araw kaning circumstance na binawi so perma sa sarong ordinansa na ipinagsumitir for signature sa gobernador. Tangabos bagang ordinansas maging iyan po amyendido or ipinasar na ordinansa kaipuhan kaan pirmahan kan na gobernador parte kam process for it to be effective and to be enforceable kay puhan permadoan kan chief executive. Now this time sa ordinansang ito na sa Quarry Ordinance pinag-amyendaran because of the so many controversies baga ipinasar sa sanggunian naging contentious nga ni so deliberaciones diyan sa sanggunian panlalawigan kaiyan. Tabi and isinumitir sa gobernador. Ibinareta nga ni Compadringal na uyan na, pirmado na, ngunyan binawi. Ano daw ang magiging repercussions kanita? Ang sabi kan gobernador, basado duman sa surat niya, self-explanatory ini, due to inadvertence dahil ang tadakulso files, voluminous files, nakasabay ito duman na permahan. And it was not, sabi kan gobernador, very clear, bako ito ang totoo na nagre-reflect kan sa iyang intensyon manungod sa bagay na iyan. Okay, so, well anyway, I'll keep on calling the governor sa mga maabot na oras, makuata ang lado kanita. Abogado siya makakakunyang kayan, makaka-explicar siya ng maraykan, and yung lado man kan sangguniang panlalawigan. Plus, igo kitang mga nakakahuro na pag-arog kay ni na igwaning ordinansang ipig tuturol baga sa chief executive for signature, duwang bagay ang pwedeng mangyari kaan. Either na aprobaran, permahan, or kung halimbawa may nahiling na defekto or bakong susugduman sa sistema, pwede niyang i-veto. Basado man sa kunyan, basado sa basado sa mga procedures kan sa tuyang local government code. Tabi? Yan, hilingon tamay nagapod 598. Day ko mistado ini kung sa ining 598. Hello, good morning. Good morning. Listado mo ako. Marano gari ako gawin sa face mo sa phonebook. Na ata nang sigan salida ko kaya paano ta? Ayun gani. May na? Opo, ano lamang ito tabi sa? Yan na binawi niya mano. Ano ang laman ka? So kuan ni sir, so igo baga kita ning Quarry Ordinance na pinag-amyendaran. Nakulo ng Quarry Ordinance. Ano yan specific ordinance na yan? Ayo, madali. Binasa ko baga so numero kasubago. Andali mo na sir ha. Huguton ko na ha. So numero. Ay na ito. Basta so, paano ko daw ini? Andali mo na. Yan kung number na yan. Siyempre, napuno pa may nabulon pa Mm-hmm. Kung sa ordinansa man sana, tatag na ordinansa sa sa pagkwari. Mm-hmm. Kaya ang na sana dyan is itong ang nagluluwa sa base sa pagsasabi mo yan. Pero day niya ito, kumbaga, napirmahan niya pero day niya na iling gayon si Maray. Inadvertence, and it does not reflect the true intent niya, tabi. But still, napirma niya na. Mm-hmm. Yan, may arugan kaya they man excuse na, I don't know, mga attorneys hindi ang bala ka. Pero nga ni. Pero, pag maarugan kaya baga, pag napirman mo na, kumbaga, so mapadalagan ka, ma-execute naman sana. Iyo nga ni. So siguro, kang review niya, sa attorney kaya baga siya. Yes, oo. Review niya siguro, nailing niya, may diferensya sa napirma niya. Yan. Yan siguro, pwede palang bawiyo niya, ano? Doon, iyo nga ni, kaya hapon ta si Governor Attorney Grex kung, siyempre, igwasin ng legal na basihan man kayan. Okay ko paano, kung itong slow talagang nailing niya may diferensya, talagang okay. Pero kung dahil man, hindi, dagdag lang. Pero ako, tutubod ako for the good kang Albayano. Yes, oo. For the good. Ano man ito siguro nailing niya na perma niya, mas patay na nailing niya, inano niya sa kumbaga na perma niya, pero
nabasa niya, kung binasa niya, Yes, na oo. may diferensya, kaya binawi niya. The good point is, igwa ning araw ka na, uy, igwa pala, maray ka ni, bawion, baka, kaysa itong sa pinabayaan na lang, ano? Sana ni, magkakwanta yan, sana ni, sa totoo man talaga, sa mga araw ka na mga position si official, dakul man talaga pigipirmahan. Yeah, Yun nga ni nakakasingit sa mga yung mga buama na mga nakapaligid sa iya. May sisuruso dyan. Tapos napipirmahan. Ako po ka, by the way, mga by the way. Oo, sa kadakulan kang pigipirmahan niya, sa mga dayaman dapat, napirmahan niya. Unknowingly. Sige, Sige. yung malay ito kayo. Sige, thank you so much. Thank you po. Mabuhay, mabuhay. Sige, opo. Sige. Iyo nga ni ano no, habita, mas magayon na madangog tang boses kan gobernador kunta na, di kadua, sa sanggunian. Kung anoan sa inda magiging aksyon ka ini. Di katulo, anong efekto ka ini sa effectivity? Could it be enforceable itong so amended ordinance na ito? So provision kan quarry ordinance, sandali for the betterment kan sa tuwing mga parantabay, ini po so quarry ordinance number so original na provincial ordinance is number 003-2016. Ini so sa quarry ordinance gani kan Albay. Ini so pinaka mother ordinance kan quarry ordinance sa Albay. 003-2016. Now, pinag-amyendaran baga ito, contentious horror dyan sa sangguniang palalawigan, pigkurhiran, so nagkakaperang provisiones duman na nahiling nila na kansangguniang palalawigan na baka ito so loophole kung nagkakaigonin dakol na reklamo sa quarry, sa collections, extractions, gabos. So, inamyendaran ito. Now, the product was number Provincial Ordinance number 0033-2024. Iuning 0033-2024, so amended ordinance na pinirmahan kan gobernador na binawi niya subsequently because of inadvertence. Yan. So totoo man ang ang gabos na gobernador and mga chief executives, yan tabi. Gulpen mga pinagpirmahan ka yan. Voluminous documents yan. And because of, siyempre, ang iba dyan, grabe ang tiwala sa mga ayudantes niya, siyempre, mapirma naman sa nakanan gobernador. Tabi. Now, upon review, nahiling kan gobernador ito. Ngunyan, the problem is, yung DILG kan, igwaning opinion ka na, to cut the story short, it's either na bako pagbawion. It's either na aprobaran or gamiton so sa iyang veto power. Yan. Ano ning veto power? Iniso kumbaga ibuelta mo. Dai ko uyon ang ordinansa ngan por dahil nahiling ko man ang mga provisiones na ini or so kabilugan kang ordinansa nahiling ko sa pag-adal ko bako maray usala ibuelta mo sa sanggunian with your using your veto power. Bako itong supag-withdraw kan pirma. So yan na, ihapot ako sa gobernador bilang abogado siya, I will try again to call the governor sa mga maabot na oras. Ma-schedule matawang kitanin oras manungod yan, o kung ano-an mangyari managad kani. And yan sa sanggunian, tibaan makuha ng tropa natin, anon sa indang magiging action man kaini with regards to the enforceability. Kung pwedeng enforcer iyan na ordinance now that the governor has communicated formally withdrawing his signature sa amended ordinance na ayan tabi. Sige, oras Pilipinas, alas 9:40 nin pagkaga. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan.
pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Loria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Loria. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab na saba, Asim Kilab ng pamilya, Asim Kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kami
magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Chief Tech Ramir sa Aga and Dimar. Langkaw presyo kan produktong petrolyo ade. Yan. Piso mahigit sa gasolina. Gunmoan. Sa krudo, sentabo man. Pero kanakaaging simana, piso man sa krudo. Kanakaaging simana, 2 pesos poko mas o menos. Babawi o naman ngunya na ining Martes na ini. Walang hiya. Ay, daka. Sige. Pero ako, kansarong aldaw, nakakaon ako 40 sentimos pangudto. Daman sa may boarding house, pangudto, niya. Sarong order na maluto. Pagkatapos, adobong kangkong na may salak na tufo. 40 sentimos. Ano, Chief Tech Ramir? Ika sa pamahaw mo gura, no? 30. Loko-loko ka. Mas barato pa lang sa pamahaw mo. Dakol nga ni iso takad sa imo. Iyan kung solo ka. Kaya. Ay, nagaw kita sa Pilipinas. Sige, duro-diretso na kita kan sa tuyang mga istorya. Ayan ta. Diyan na hapon, mabalo naman kita. Apodan ko si Governor Grex, kunday sa aga. Tanganing makuataan ko niya ng ta. Ang sabi kan DILG, may opinion ka ng DILG. So, istorya taga sa bago. Either na igo ning ipinagpaabot man sa inda kaya na query na of similar circumstances na binawi man yata kan alkalde bakong gobernador kundi alkalde so pirma niya sa sarong mana ordinansa. Ang sabi kan DILG, we are ngaya of the opinion na imbes ngayang bawion i-veto kan alkalde or aprobaran duwa man sanaan kung may nahiling ngayang diferensya sa ordinansang ipigsusumitir sa alkalde o sa gobernador, veto power gamiton kan chief executive. And then yaon sa veto note niya kung nata pinag-veto niya, kumbaga pigdidisapprobar kung sa hororo na simple, kaya ibibalik ka sang gunian for sabi na nga ni re-study or i-repass o kung ano man, i-reconcile ang differences. Bako itong sungaya bawion so pirma. Diyan. So, interesting na makontain no, masubaybayan ta yan sa mga maabot na aldaw. Mahapot kita sa nasa legal community. Ano itong so amended ordinance? Would it still be enforceable now that the governor of the province of Albay, si Attorney Grex, binawi na formalmente sa iyang pirma? Sige, istorya kita dyan sa luwas. Kumpadre ng Maray na Alda, what's happening? Yes, pade, related sa topic tangon yan, nag-iba man ang giraray an timplada pade, entry kan ibang miyembros kan sanggunian panlalawigan, asin ni Gobernador Attorney Grex Lagman, dahil kan informasyon man ang na bawion o binawi kan gobernador an sayang pinirmahan na amended quarry ordinance. Sutog sa pagipag-oron ta kay board member Dante Arandia, man ngaya pwede gayod iyan na na-publish na an ordinansa. Oo. Tapos nabawion. Magirumduman baga, naging na mainit ang isyong ini dahil komplikado. Kaninot pa ang mga legal na opinion kan legal department kan gobernador, lalo sa pagi ni itong sinabi ni Provincial Legal Officer former Judge Noel Rubio yan, na violation ito kan ining pag-amend kan dating ordinance, violation ini sa Mining Act
Dapat puder sa nakan gobernador ang pag-issue ki permit duman sa mga quarry operators. Iyo. Oho. And gusto man mangyari kan sanggunian panalawigan na mag-agi sa inda ang aplikante para namomonitor man inda. As in, kumbaga may papilman ang sanggunian sa pagmonitor kan quarrying digdi sa Albay. Nangyari baga, so amendment, mana naisingit, so nagkaamperang provisiones, romdom ko, not so dapat bago pirmahan kan gobernador ang permit kan aplikante, may resolution of endorsement na hali sa sanggunian panlalawigan. So now, iining dalagan kan istoreta kumpadre nga, we are now dwelling duman sa nagkapirang laman kan ordinansa na amyendarana, na amyendido na. Ano? Na amyendarana. Oho. Amen. Kaya naramdaman ko 4 na provisiones bagay ito. Enot nga ning dapat mag-agi sa sanggunian ang endorsement. Ay kadua, may quarterly monitoring report man ang sanggunian panlalawigan sa actual operation. Garo assessment ninda, quarterly assessment. Oo, dapat daw may kopya man sinda kan ipig-report sa Penro o pag-monitor kan Penro quarterly, at least may kopya man sa sanggunian panlalawigan. Ikatulo na provision, sa sangguniang panlalawigan, nagbilog man sa diring monitoring team headed by Committee on Environment, the board member Dante Arandia. Oo. At pangapat, so barangay na yaon sa quarry, igwa man monitoring team man duman, puder man ito kan barangay council. Okay. Na magbilog man sa diring monitoring team para namomonitor kon tugma ang volume kan mga pigokare ninda as hindi makaperwisyo sa indang barangay. So yun yan, nagkaapat itong mga provisiones tabi pa din nangyari sa madaling sabi. And kung nagiramdaman mo kan sarong simana na ibareta ta na pinirmahan kan gobernador. Yes. Kaya naging magayon so impresyon o kaya naugma sa sanggunian panlalawigan. Lalo sa Committee on Environment. Pero yun na yan, may latest development. Ay man ang nag-istorya sa to si board member Dante Arandia na ngayon dari babawion kan gobernador o gusto bawion kan gobernador. Kung pinawi na, yan, may problema man ka talaga giraray. Yes. Balik so problema komplikado. Ang legal opinion kan Office of the Governor sa may kan legal department ninda. Iyo. Asin, so gusto man mangyari kan sanggunian panlalawigan. O di, magayon ining subaybayan ta kumpadringal kung ano ang mga masunod ka ining kabanata. Ta ako man, I will try my very best sa talagang maka-reconnect man giraray kay Governor Grex matawang kitang panahon. Ano? Opo, parehas gigibuhan ta kay remedyo na makuhaan ambos lados. Abang antan mga development kayan pa de, parang trust may problema naman. Imbis na ma-implement na so amended ordinance, siyempre dahil na naman may implement. Nako. Padagos ang operation dyan sa pamedisan kan pa yun. Sige. Tuloy ang ligaya. Sa aga ba? May session pati sa aga? Ano? Sabi pa din, sabi gigawa ta na makuha talaga so official statement ng Buslados. Sige. Para trust ang mga update man digdi sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Ngal, sa dagdag na istorya manungod sa tema ngayon niya to. Sige, we leave it as it is muna, ano tabi, and I for one, gigibuhon ta na madayal naman kita kay Governor Grex this coming hours. Sagkod na masimbag kita, we will try our very, very best, tabi, ano? And so mga yaon dyan tabi sa Kapitolyo tibaan pakiblit talamang gob gusto makaistorya kang programa man sa DCGB tingukan banwaan ma-explicar niya ning sa iyang surat ano and ano ang magiging repercussions kay in so far as yung executive department is concerned. In so far as sa legislative naman separado man ang pagsubaybay ta dyan ta iba man na grupuan. In so far as yung duman mismo kita kay Governor Grex muna ano tabi. O yan yung istorya, yung mga security guards daw nagigibo na intel kan PNP. Nataman tabi na reta nindo, mamumugtak sa alanganin lugod ang buhay kan mga security guards. Sus Mario Joseph naman. We will be right back. Mabareta muna si Madam Shia Leron.
Kaloy ang Disloria. Mahal ka ng masa, tunay na albayano. Sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy ang Disloria. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tayo maitunay. Ang may tapang, itaas ang tagay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dainababahala si Senator Ronald Bato de la Rosa sa ibungkan posibleng banta na maisirbi sa iya an arrest warrant kan International Criminal Court o ICC katakod kan kaso kaini sa war on drugs kan nakaaging Duterte administration. Sigun kay de la Rosa, wara siyang paghahandang gigibuhon dahilan tadaiman siya na apektaran kan pigsasabing warrant hali sa ICC. Mientras tanto, an hapot ngunyan kan senador, kung sisay an masirbi kan warrant sa iya, na kung nihilingon wara manin jurisdiksyon an ICC sa nasyon, asin dawa paagadan ka ani sa Interpol na iagi sa Philippine National Police o sa National Bureau of Investigation, an pagsirbi ka na sabing warrant, ang dai ini mangyayari dahilan ta daiman pigmimidmid ka nasyon, umagin kan presidente an ICC. Tinawan doon pa kan senador na dai niya pag-aaksayahan nin panahon an ICC dahilan ta luwas na inisa sa iyang kontrol asin madadaog sana siya kung padagos niyang iisipon ang nasabing warrant of arrest. Yan ang pang-alas 10 na barata hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado na kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc.
Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. May energy na. Meron ding Energy. nag-crash o nag-palpitate? Baka diyan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, dire-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Oras sa Pilipinas, it's 10:15. May mga report kita, hali duman sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, good morning, what's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga bareta, rurumdumon manggiraray kan lokal na gobyerno kan tabako ang Ninoy Aquino Day sa Agosto 21 aldaw na Miyerkules sa ibong kan ibinalyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang selebrasyon kaini sa Agosto 23. Ini ang ipinahayag ni Mayor Crisel Agman Luis Rocasabago pagkatapos ng flag raising ceremony. Matapos na basahon niya man itong press statement ni Congressman Edsel Agman sa pagbabalyo kan holiday kan Ninoy Aquino Day ali sa pizza 21 pasiring sa 23 duman sa statement ni Congressman Lagman na binasa ni Mayor Crisel Lagman, pigsabi na ang Ninoy Aquino's death dapat na celebrar duman mismo sa aldaw na inassassinate o binadil si Aquino. Bakong isibog. Ang holiday economics or domestic tourism boost can hold a candle to Ninoy's heroism. Kaya unambitan pa duman sa statement ni Congressman Lagman na binasa ni Mayor Crisel Lagman na garuman sa nangayain
So mga petsa kang Christmas Day na December 25, New Year's Day January 1, culmination kan for the EDSA Revolution on February 25, Labor Day on May 1, as in sa Fiesta kan Immaculate Conception on December 8, na dahil basta pwede ipagbalyo. Iyo. Pigo nambita niya pa na basado na duman sa Republic Act number 9492 or an act rationalizing the celebration of national holidays. Pigo sabi na in kaso da na ibabalyo man ang gadaan sarong holiday, pero ini naghugpa sa Wednesday, ang holiday dapat i-observe sa Monday o Lunes kan simanang iyan. Sa kaso kayang ini, instead na Lunes, ibinalyo sa Biyernes. Provided, sabi niya, that for movable holidays, ang presidente ma-issue ki proklamasyon at least una bulan antes itong holiday. Iyan. Sabi ni Mayor Crisel, nagkadaragit nga ni baga ngaya kita na dahil na-declare na holiday so tabako, pista kan tabako. Oho. Sa ang rason kan Malacanang, kinapos kinagkapirasan ng aldaw sa pagsumiter na dapat 1 month before isumiter na itong request. Ini ngayang pagbalyo kay ning holiday, dapat nga ni anong nabulang pa ini, ipig-proklamar na. So, nagkadaragit kita ngayata sinunod kan Malacanang sulay. Ngunyan, dahil nagsunod sa lay, so Malacanang. Kaya sabi ni Mayor Crisel Agman, total ngayayaw na yan, masunod kita, holiday sa tabako na Agosto 23. Aha. So Agosto 21 kung holiday, pero rurumdumon tangayayan. Sinabi ka ng alkalde na sa aldaw na yan sa Miyerkules, Agosto 21, magkakaigwanin banal na misa, mapamisa ang lokal na gobyerno kan tabako, pagkatapos magkakaigwanin short program after that na sa pagrumdum kan heroismo ni Ninoy Aquino. Yes. Sa iyang sinabi na duman sa program, pipiliun niya na magpahayag itong mga aki pa na dai pa namundag kang binadil ka si Ninoy Aquino kang 1981. Tangani na, gusto ko ngayang maraman kung ano ang pagtutururo sa enda sa eskwelahan. Igwa ka mubag ngayang revisionism. Dahil ko ngayaram kung pagtuturo pa iya na istorya ni Ninoy Aquino sa mga eskwelahan. Kaya maraman ko sa mga kabataan na iyuan papataramon niya sa pag-rumdum kan Ninoy Aquino Day kan siyudad kan tabako sa Agosto 21. No? Aram ko na declared ng holiday na ang Friday, Sunday magyarari. Masunod kita. Okay? Pero sa aldaw kang Ninoy Aquino Day, mara laog po kita. Talaga naman may laog kita. Pero masimba kita. Okay? So, Eric, please make arrangements for the Holy Mass. And then we will have a short program here. Okay, kita? And then we go back to work. So that on that particular day, we remember. We remember what has transpired. Game? Okay. Sige. Kasi pag nakalimutan natin yung heroism ni Ninoy, a big part of our history will be removed. No? And that's exactly what some quarters want to happen. No? Yun naman talaga. Kaya nga ni nagkabarago na magda sa mga istorya. Magiging parte kita kaiyan. Dapat hindi. Si Mayor Crisel Agman kan Tabaco City. Yan pa din dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa tabako. Pag oristoryahan ta yan, may bisa aga sa satuyang programa.
Yan pag celebrar okay pag rumdum kaninoy Aquino Day sa Tabaco City. Mientras tanto si Joshua may sarong pag-report bago kita magtapos kunya na Lunes. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabang on assignment ang DCGB News digdi Sir Pio sa Marison Hotel kung sa ingon niya na pagkaaga nakatalaan digding ipresentar ang resulta kan sarong study o kaya sarong research na ikinondusir kaining CBM Global Philippines sarong non-government organization katawang ang Simon of Cyrene Community Rehabilitation and Development Foundation Incorporated asin Caritas Diocese of Libmanat Incorporated kung saan ang research na ini iyon may kinaaraman sa impact kan climate change sa mga persons with disabilities o PWDs digdi sa Bicol region. Funded ini kan Australian government kung saan ang research na ini Sir Piso sub sa initial na impormasyon ikinundusir ini kan taong 2023 sa mga lugar digdi sa probinsya kan Albay, Catanduanes asin Camarines Sur. Matapos mabilog asin makolektaan mga datos ngunya na aldaw na ini Agosto 19 nakatalaan ining ipresentar asin maaraman kung ano man ang gadnaan na epekto kan climate change partikular na sa mga PWDs digdi sa rehiyon Bicol. Sa paagi kay ni makakapagbilog nin mga espesipikong programa na makatabang para mamitigar ang epekto kan climate change sa mga PWDs. Sharing man makaguno o kaya makakuha nin mga suporta hali sa mga local government units o LGUs asin iba pang mga line agencies dangali ng matabangan ining mga PWDs digdi sa Bicol region. Kung kaya sa presenting ini Sir Pio, minapon pasanaan na programa and pinututukan man ini kan DCGB News tangalin ng maaraman tamanangad kung ano ang impact kan climate change partikular na sa mga persons with disabilities digdi sa satuyang rehiyon. Yan muna tabi Sir Pio, ang initial na impormasyon, Joshua Binag, DCGB. Thank you so much, Joshua. Ano, Chief Tech Ramir? Pwede na ba? Sa pangarang kambilog na tropa sa agad, dakol pa kitang mga temas and tibaad makahuruntaan gobernador. Taigo na kitang nakakontak kasubago sa iyang dayupot na mga ayudantes. Nasa DOH palandagon yan ang gobernador. Tapi nag-asikaso. So gabos-gabos lalo na sa mga lisensya na yan kan sa tuyang mga health facilities. Ito pala nagpe-prepare na talaga nin veto note yung opisina kan gobernador. And not knowing na malampas na yata yung 15 days tanganing maglaps into law itong sa ordinansa. Kaya itong suginibo nida surat na mina-withdraw formalmente kan perma kan gobernador duman sa amended ordinance manungod sa quarry. Deadlock yan arin na ipapasunod. Nako, sige. Salamat kan sa ido pagantabay day maghali tulos na masunod ang samuyang news director si Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Good morning. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Mga ka-LC
LCC. Hatid ng LCC Supermarket ngayong August 15 to 21 ang pangmalakasang hot deals. More savings ang aabangan sa grocery items, fresh produce, at iba pang home essentials. Maraming aabangang big deals, rewards exclusive at marami pang bonggang discounts na para lamang sa inyo mga ka-LCC. Siguradong swak na swak ito sa inyong budget kaya't bumisita na sa inyong pinakamalapit na LCC Supermarket at punuin na ang inyong mga shopping cart. Hot deals, more savings, only at LCC Supermarket. Maaari ring mag-shop online sa www.shoplcc.com.ph. Like and follow LCC Supermarket official social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, and Viber para sa mga promo details at updates. Ito ang dahilan kaya lamang ang may